Pravoslavni vernici i Srpska pravoslavna crkva sutra slave Aranđelovdan, odnosno Svetog duha Arhangela Mihaila. Hrišćani su ovaj praznik ustanovili na saboru Svetih otaca, održanom nekoliko godina pre Prvog Vaseljenskog sabora. Prema crkvenom predanju, on je prvi među anđelima, a na ikoni je prikazan kao vitez koji dolazi da odvede duše onih koji su umrli. U narodu postoji verovanje da obilazi bolesnike i ako stane kod nogu, bolesnik neće ozdraviti, ali ako stane pored glave, ozdravljenje je sigurno. Takođe se veruje da na ovaj praznik on hoda među smrtnicima, obučen kao prosjak, zato ako sutra sretnete prosjaka, budite milostivi prema njemu, što bi trebalo činiti i tokom cele godine. Jedno narodno verovanje kaže da se prema vremenskim uslovima na ovaj dan može odrediti kakva će biti godina. Kaže se kakvo je vreme na Aranđelovdan, tako će biti tokom cele zime i proleća. Zato, ako ujutru bude vedro, čeka nas godina puna sunca, a ukoliko bude oblačno i tmurno, bit će mnogo padavina i godina bez mnogo sunčanih i lepih dana. Čim ustanete, pogledajte u nebo i saznaćete kakva godina je pred nama. U nekim krajevima Srbije ovaj anđeo se slavi i kao zaštitnik stočara, jer se veruje da samo on može oterati vukove. Postoji verovanje i običaj kod mnogih hrišćana koji slave Svetog Mihaila, da pošto ga smatraju živim svetiteljem ne spremaju žito, što je neopravdano i netačno. Neophodno je pripremiti žito za slavu, jer svi svetitelji i svi umrli živi su pred Bogom, a žito je zapravo namenjeno onima koji su upokojeni. Ako vam se sviđa ovaj video, možete pogledati i video koji se trenutno nalazi na ekranu.